jienv sic caux hoc, ceng zuov o, zuonx mienh o, Meih nziex dorh aqv. Meih em dorh aqv. Ziouc lorz wuonv mbaac gueix saanx liouc, cangv zoih o, benx mienh yangh jiepv sic o, saaux hoc, doz loih leiz guonv nyunc daaih o, daaih wangc, wangc yienh wangc nyei yangh faanx o, zauv zeiz gong ong, leiz lengh doz jangx saang, zengx faanx o, saam norng luv bung wuonv wuonv, dienx zengx deix song taaih baac yie yie, taaih baac niangx niangx, yienc horngh seng zong o, doz yoc hoc, doz loih yongc hoc yienc wuonv o, weic kuanx haav daaih hei hei siang lorngh saam, caqv daaih baav doz loih leiz guoqv yietv kaaix o, dangx sang buonv maengc seng guonx o, ziex naanc ziex ninh seng guonx, ziex maaih seng guonx, ziex jiem maaih ziex bun, yienc horngh seng zong, doz loih o, yienc wuonv o, yienc lorngh o, wuonv faanx o, weic saam liouc, caqv zoih o, baav naanc jiex deix, mangc taux nyungc, zoux gong naaic yaac hnangv naaic, longx mienh zanc congx hnangv daaih longx daaih. Doz loih leiz guoqv zong weic njoux wangc, fuqv mbo njoux daaih wangc, njoux gong njoux mbo njoux nungh njoux laapc o, daaih wangc njoux fuqv mbo yienc horngh seng zong zien weic seng, weic seng aac, ziex ziouc binc mienh o, saam caqv zoih o, baav naanc cuotv ndih saam hoc. Jiez sin, hitv mbuo jiez sin aqv. Hitv mbuo jiez sin duqv maah, mv maaih ong maah. Nzaic ndongc nzaic, jiex ndongc nzaic ndongc maah. Jiez sin souv jienv nor. O, weic fingx aac nzuonx o, baac dauh cie leiz fingx aac, ziuv nzuonx aac o, hiaangx aac, taaih yiem meiv daaih yaangh aac, yaac nzoih ziuv wuonh mbaeqv yaac aac, guei mbaeqv maengx yaac dangh lorqc. Weic fingx nzuonx o, guaih naaic fingx o, daaih ziuv maanc cin ninh. Hiongh fingx teix weic suonc fingx ziuv o, cin ninh maanc doic yaac nzauh huaang aac. Weic fingx nzuonx, weic fuqv nzuonx o, yangh naaic wuov baeqc hmeiv o, nzuonx yiem maah yiem. Wuonh mbaeqv mbaeqv yaac guei laangh yaac nzuonx o, maanc fuix cin aac, ninh aac, kiv yaac mingh nor. Weic fuqv nyei nzuonx o, zuangx aac zienx o, caux siouv bungx weic gueix. Buonv zouv mbuo jaa-fin nzoih fungx nzuonx, geuh baav naaic nyienc yungz maengc dangh loh. Yie leih mbuo taaih yiem nzoih fungx nzuonx, yietv leih taaih leih yaangh nzoih ziuv weic baac dauh cietv naaiv fingx nzoih njiec ziuv taaih baeqc fingx juonc cei fuqv nzoih cei weic cei naaiv o cei naaiv. Jiu hungh aav buo mouv nyei. Jiu hungh buo mouv zoux zingx ziouc zinh ginv jaa-fin naaic dimv duqv nzoih. Nyutc daaih mbuo singx hungh zoux zinh ginv, cih naaic ninh nor mangc doic duqv baengh orn. Zuqc buonv naaiv mbuo nyic sai teix ziuc nzuonx, mangc doic cin ninh naaic fuingx song nziex. Yiem nor mbuo hungh bienh naaic tengx nzingh maiv maengc o, borqv wuonv maengc fei hnyangx sic dangh. Baamh bouc fin-saeng daaih nzipc maengc o, naanc nyienc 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 duqv jienv youz. Naanc nyienc mbaeqc maaih zoih jiem nyienc nyei nzaun, cietv naaic zoih o betv naanc zangx dinc weic. Cin lungh maiv yangh jiem yaac maaih zanc, cin buonc maanc fuqv duqv dunx o yunh. Baengc nyienc mbaeqc nyienc nyienc duqv hengx wangc o, cin naaic ninh maanc doic mbaeqc yaac njien-youh. Jiex yietv nyienc mouz zoih nyic morc naanc, buv maengc dangh saeng o cin maanc ciouv. Jiex hoc eix daaih o baengh orn liuz, wuonv mbaeqc gueix sin buv maengc dangh loh. Yangh laangh fungx nzuonx baengh nyienc yiem o, yiem maaih laangh fungx nzuonx yungz baengh dauh loh. Cin naaic, cin naaic loh. Ô, ih hnoi se gorngv. Còn một tay đỡ, một tay 10 triệu thuê được rồi. Gorngv bouh norm bun huing aac. Cen norm bun taux huing maah. Gaax ong hopv maah. Gaux ninh don khỏe wuov, ong khỏe được chứ. Ninh yiem duqv oc. Nemh deix ninh lui. Ninh lui hopv. Henh zienh gorngv caux siouv bun hnyouv ndeic mv sai, dorngh tin ziepc zoux dorngh deix ziepc zoux dorngh tin lauz wuonh, dorngh deix lauz mbaeqv nzuonx daaih, se gorngv wuonh fungx nzuonx guei sin mbaeqv nzuonx daaih hoc maengc. Gorngv laangh, gorngv yaangh laangh fungx guaax bun baeqc mienh cin ninh maaih yiemv mangc guix maaih taam hnyouv se jaang nqaatv baengh dauh fungx, yiem laangh fungx nzuonx yungz baengh dauh. Buv youc ninh youz doic njang hnoi gorngv ih hnoi orn buangh nziex zingh cing gitv orn lorqc haaix baengh cin ninh haih waac mangc guix baengh orn. Gorngv maengc hnangv wuom nor ndaauv hnangv jauv nor, go fingx weic camv jiex ziepc fingx heix. Hnoi hnoi maaih fingx daaih ziux maaih sokv daaih nzie. Nor mbuo maaih gorngv maaih zinh zeiv mbuo liouh beix nyaanh beix zinh. Gorngv maaih jei maaih dungz, maaih diuv mbuo caux muoz-doic hopv nziaauc hnangv. Gorngv leiz baeqc zong ih hnoi gorngv hnangv ganh nor nduqc dueiv, gorngv nqemh waaic nduqc nqemh nor, mv maaih zoih maaih naanc nongx haengh waac o. Yiem lorqc baac bouc buonv juon se gorngv ganh ninh tim nzuonx zaangc njuonv jamc zaangv sin zeiv ganh ninh gorngv nzipv tim jienv maengc gorn borqv maengc feix maengc finx, gorngv borqv jienv domh maengc wuonh wuonh fiuv maengc jiem ndoh, beiv hnangv jiem zunh daaih ceix nyaanh finx nzengc weih. Se gorngv cin ninh haih waac mangc guix baengh orn, mv maaih zoih maaih naanc nongx haengh waac jiex hnoi gorngv mv gengh guanh ninh zaangc, ninh zaangc, zaangc porv yaac maaih, kaav yiec porv yaac maaih, hnoi nongx haengh waac mv maaih zoih maaih naanc oc. Gorngv cin ninh haih waac mangc guix baengh orn bun youz ninh, yaac maaih ziangh maengc wuom ndaauv hnangv jauv nor go tim nzuonx zaangc njuonv jamc zaangv siouc njuonv ziangh 1700 50 feix hnyangx loh. Gorngv Ong haeqv, ong haeqv mbuo ziangh, ong haeqv, ong gorn gieng, nziouc nyei maah, ong gorn nziaauc. Heuc ong nyei wuov nzuonx maah, ong nyei wuov nzuonx maah. Tengx nzipv maengc, gorngv wuonv maengc aac, fei hnangv siqv dangh aac, fin kouv ziex dorh, mouc yangh ziex, jiem yietc ziouv heh buic daaih ziex oc. Sa nyaam bun norm naaiv. Mv zeiz wuov. Baac yie naaiv deix wuonh zuqc nzuonx nzengc oc. Nzipv jienv maengc gorngv gorngv maengc haav gan ninh fungx jienv wuonh mbaeqv nor nzuonx bun youz njang hnoi gorngv ninh yietc hnoi mv maaih zoih gorngv mungh cin mungh maanc hnoi yaac mv maaih zeqc naanc oc.